Dydw i ddim yn teimlo'n ddiogel gatref. Mae'n llawer o weifi yno. Rydym yn rentu ac yn parhau i orfod symud tŷ, sy'n gwneud o'n anodd i cadw ffrindiau. Weithiau yn y nos, mae yna grwpiau o pobl yn cymdeithasu, felly dydw i ddim yn fynd allan. Fy wnaethon symud yma fel ffwrduriaid ac nid yw pawb yn y gymuned yn ein hoffi. Mae Cyngor Caerdydd a partneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae gan fo 6 nod. Nod 5. Mae gan bob person ifanc cartref sefydlog a chefnogaeth gan gymuned. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud. Mae fy neulu yn rhoi help a chefnogaeth, felly mae pethau yn gwella. Rydym yn byw rhywle nawr y gallwn ei hyfforddio a ni sydd yn berchen arno o gyfer y dyfodol. Mae llawer o wasanaethau sy'n gweithio gyda'n gilydd yn cynnwys y heddlu i gwneud ein cymuned yn mwy ddiogel yn y nos. Rydym yn teimlo'n diogel ac fy mod i'n perthyn yma.